pierwsze kochanie, niezamrożone momentów przypomnienie, niepodkopane nadziei złudzenia, ani zmienione wypadki w strumieniu, gdzie rzadko płakał, a nigdy nie skrzytał. Ten kraj radnym myślami powitał, ten kraj szczęśliwy, ubogi, ciasny, jak święty zboże, tak on był nasz, własny. Jakże tam wszystko do nas należało, jak po mnie wszystko, co nas otaczało. Od lipy, która koroną wspaniałą całej wsi dzieciom urzeczała cienia, aż do każdego strumienia, kamienia, jak każdy kątek ziemi był znany, aż po granice, po sąsiadów domu.